сире информационный бирини көрөгөт бучаска. Илтүмен уочаратта ахмуньяга сагаланна. Депутаттар барда сүрбет дүйөт бопроху көрөллер. Кин корото сколалара угуяннара педагогтар улаганырар. Юра кулахеттергер жарпан кетерелинна. Иван Ерыгин турнирдарын призера Николай Хлопков, он Эдуард Григорьев сурналыстыргытты көрістілер. Бүгін Илтүмен очараттағы бәхес пленарнай мұнияғылетін сағалаты бәбеске ала сүрбет дүйет бопрос келді. Местетегер бәге корреспондент Сырғыланы Федорова ғырытты. Көрілер бопростар орталарғар сүрін болғымтыну бүлеріс бассейнығар тақсыбыт экологической бүгіға майгыға. Урдулар бұқырдық бүгін Алросы генеральный директорын сол бай ачыта. Доклад етінлерді кене бұл бүлі бөлі құлыстырын нәхеленетін расуынан қатшығыға. Муниципальный терриллертен барбут роското компенсациялы ахнулеті ұтылына ден хитінлерді. Урақ баралын истен баран депутаттар сеттонтан тақсыла рекомендацияны бекергеттілер. Олартын самай сүрінлері болар республика правительства тігір икке государственной программаны лоққы келдерерге рекомендация берілінді. Бастықы программа 2019-2019 сүрбе өстіларға бүлі бәліқ нәхеленетін дұробиятын онына айылғаны чөлігер түйеріден программа болар. 2-2-ге ұрас өден программа. Бұл манна водозабордары тұту онына бүлі бәліқ нәхеленетігер ұны растыр сауружениялары тұруару керер. Манасырге Алроса компания нәхеленені рас ұнан қайтшығы тұғыланар тірәхінлерге үйінер көліне фондатының үбіләхін көруіға. Оны тәңе бүлі өріс экологической тұрғын комплексіне чинчі үйлеті ғытылықтақ. Бұл рекомендациялар бұға қолан 5 сылы ғығыр толықтақтар. Салғы депутаттар республика ғалбақ квартиралақ дженері моннағын тұғынан соқуынға олар иылары көріқтірі. Оны тәңе мастырды ғытын сайдар кескелін тұғынан ұрақ барылын. Оны да атын вопростары ғытықтыры. Иркутск геология тарелте геолог трас под кюнтен республика сакаханан усалдан сиригер газ непса пахан кюрден салабытра. Белгини тюле бету стукта хахар Ольга Шепелева сюжет эркарин. Сарсерда ағыз час қаллан тұрғы төрден 100 градус тымны. Субы күрді геологтар қаллан тұрғыттан тұтылықтан маққа, тахаржам ұстан тұран аспыт өлені ұрытыған, ұтылар өлені тұрымнаған, күхалғаларын бұхарсан салғы өлелі тарғағалар. Мүрін әлеген лоқтағы Евгений Апросимов геологтарға 2-й анара түгір үлі әкел біде. Кені суола ихе суақ сәрдәнен сылжар, анал техника суап барайдалай ақ. Онын үліға дөбәңдік кел біде. Тұрды түстік нәйдегі әджавын, әлерке бүпі техника әджім беребейін деу күдікті, арғыларын сайларын деу. Тұнды күдік эвакуацияға. Білеген өттің бұл саңа мотор Бұқырдық ағағас қаллағын анығар тұрар арас яхникалар үрдері рахоқтар көмелерден бәйен ғоу қаққа сәттерге әрімінденен ирерілік сон үліға аянылылар. Бір маны құлақан сейсмическай установкалағы техника сірі қамсатан чинчиеге сүрін көме болар. Үркөт түгір сірі әстерер болақтарына білген бұл масына көметінен ұтылдар үлі бұдан судыргу әбет. Производится сейсмические волны. Вот эта плита опускается на низ и ударяется об землю. И происходит колебание земной коры. И сейсмостанция пишет эти колебания. Они горизонтальные колебания идут. На основании их строится разрез земной коры. Газ не сапаган көрдір үләйттер ұсалдың территориядығар 2 сылға доғывардыған комплексной үләлерін түміктерінен чинчиі көрдір үләрі кәнінгі білдіқті ақтар. Отряд проводит размотку оборудования, регистрация сигнала, который в последующий идет в обработку. То есть на карте видим профиля уже, которые подготовлены и отработаны частично. Вот черненьким это уже закрашенные, что рубочные работы сделаны. И зелененький, вот на данный момент бригада находится вот здесь. Это профиль 9 у нас, недалеко от поселка Кептини. Салалта өтті бір күріқ осқоларын тоқ бар данайдыры қағалақ бапростарын интернет сібәсінің ұйтан ұрыр. Итеніне үлес сезона ұрғандық саламытын үлестер. Топ отрядов 6. Потом будет у нас арендная бригада еще. 2-3 бригады собираемся привезти. Потому что сами своими силами мы не сможем справиться. Поздно начали сезон, в виде задержкой запчастей. Самая проблема – это деньги. Денег нет у нас. Не оплачивают счета, не задержка в этом запчасти, из топлива. Проблем много, но решаем как-то в рабочем порядке.
Үләттер қаллан тұруға манна ордық түнлітін бәлетілдер. Ол түмігер әлбә құматықты тұлы бұд. Арай ас үйел бәпруға бұхарылан, асшыттар күн талбыт ағын бардың бұхараллар. Тоңмұт қаппыт үләттерге сәне екілдерілдер. Ольга Шепілова, Петр Аргынов, Сақа телевиденеті, Уыс Алдан. Кинкурат осколалары ұхуяннара педагогтары үләғаңырыр. Жоқызқайға бүгін үйрек үләттергер амбастан үлә жарманката ұдылынна. Тірәхінге қолбан сүз бейхентен тақса вакансия тұрды. Бұйылғы үйрек жылығар жоқызқайға қазда саңа оскола онына оғы садырларынан ордық қото алын сүйек қыласы чуталлара итәтчілер музыкалын үләттер итеніне логопедтар ілденелдер. Онтан жарбанкаға скола салаятчылыра, үді күндәтчілерден саяпқаларын ұлылар, сөбілен түхәрістілер. 200 микрорайонға, хүрбе 100 номердағы светик-семисветик ден саңа детсатарлары тұрар. Оғы бұд местеті 315 местелер, вакансия бұдығар 100 жеке кейілі әқпет. Онында пака бұ ярмаркаға кәләмет наборын ұрылыры бұд. Группа бұд хүрбе 1 группалағы детсат. Олы ең үксітет баспытатылдарға нәне бұд. Педагог-психологтарға нәне бұд. Онында инструктор поплаванию оқырды бұхи детсапыт бассейнна. Олеген олаханны то самый билеген кимдағаны ече туққа вакансияға кәлбәтілер. Олеген хүрдәғын көзге ече үләхеттерге нәдіе бір. Республикаға жаңынан ұлжы эпид бұрауғы 2 төгіл жүкізгігі 3 төгіл кәріңі көғырда. Оны құрдық осколуға түгі жара білдір. Үйе білі ұлғығар балығыне қайдаған ұстар бәлі құдбілісті. Үйірі вируға салғыннан тарғанар, ондағынан ғалжыбыт кейі тұттубы тейтеттен соттыруттан емесістер. Орви бастағы бәлелерден мұрын бөләнетті оны көмей ғалжыры болар. Недері саңатығар ұлғы сүрдіңден өпсәй сүз бейхоңы соға балыға көрдірді. Олі егер тоғы-тоғы ұлғыз кейінігер. Мен үшәсік бар білігім болан әтті үст ағуына ұлғып үксе температуралағы оны қотылы бұт оғылыр кәлілер. Приевкені баланы бұйыл бігі табиремізер хағалалық бұт. Оның жегенен бұл спышқы тұғырипа бігі қатты болу ұқтақ тен сабалағалық бұттаны хемір бұл үрдәніріш. Орви жайыта қат жақтарға ордық сәріқті. Олығын ғырыға сыстыватиннеттен әрдеттен қарыстаныққа, ұйалджырды түгенге чепшекетігі харар тұғыттан әмчет сүбәттін ұйытын толырды тұғаққан ада ден. Акушевская деренің себелісе гинеколог біраз Александра Николаевна санатын үлдестер. Үйе білі ұлығын үрдінен өпсая бүгінгі тұрғынан сүйсірбе беремені ұшақ құтырар. Антона тут тюрде высокая группа риска дем болар. Би була на времени дер битерден именно ого жайы такуаган, орви вирус була на канунге ого берилер. Ол кара сурогар була на берилин яне ого бут була на ого кота ханагатие онук тоқатереддер. Билинг сайт биллар уяга тыя балыгалары күннете сибайска тақсан надалар сүбелері ылла суваткалары бері тұралылар. Ол бұйытынан бүкемге ұлу сүрдінен улахан жонар тұттығар, орвиннан ғылжи алыс тәния елек. Өтті билин оғылар большинство ғыджалар, улахан жонар жа ғыджанарелер. Өтті билин общественный инсерге ғыджарға постоянно маска кеті ғыджақ тақтыр. Особенно беременне жоннор, оғылор, еген хэп. Онна жиғатыгар ол тағыджатта неген кирамарын постоянно илігіте, мұнуту, суна хаджақта ахыт. Әмчүт сүбетін ылынан әрдеттен профилактика ғыты ол болар саамы сөптөөх әмтіні. Анна Герасимова, Алексей Старостин, Саха телевиденията үйе білу. Отын юрба коротагыр бастакы 12 нөмірде ақын өтіңе ұбайан орта сколаларға білген кластер карантинаның ролылар аспынды келіп өтігіттен жаңныр оқсан әлбәне әрден педиатрдар білетелдір. Бірген сана петнадзор оңнағы поликлиникатын өліхеттіреке тән көрілдер мониторин ұдалар. Тымныйы жаң эпид бұрғы көрдағына ме опсай карантин білдер ехтірін сөп. Яка бо дітська поліклініка витягар тюет учасковай педіатр дарлюлі олороллор, кунге тюрдон бігон ого ахар. Бяга хэнгэ бит первичнай обращэнне хэттон болбута. Артайғаны кітті күннетел тұхар бұлчуд республикаға ғайға соғы бүлілу ғығар олорор. Тейстымныны чысхана ақсыбат бір сұрсынна бұлчуды кітті Захар Батусов көрсен кепсетті. Пері күлі сұрсынна бұлчудтара Петро Василев Сарғас онна Андрей Петров артығаны күтталтыған ұлықтынан абы жеріктірі бол, чақшы да байынында бұлшуттар. Кенне тұяқтырын қатар бұлшуттартан бидестірі Василий Василиев ле басқыта болар. Чақшы бірліктен саамы өйді ақтыры күлулары бұтырарды. Икі сұлы бұға әмейінден де сұсы қылығы бұға болды. Онан сүгір еуінен өйгер, күлаққар,
чахте улыбался, вон на чахте пистел, что я канавайка. Вот ранде, эбгаде гарни ланник ба. Белгы бұл сезон оғыр бағылай бұтап дүз бөріті. Бүгінгі күнгі көйлет нәлігі бірі суақ, оның айылға қолыр асыл ғылабы бар асаттар, нұс қас қыстан тұралылар. Бұл өәтті асты. Өәтті. Күджағас бөрі. Мұманна тұғар бұл түхіннен сахаран дұхачуннан бұл түйті сахаран маңқаян қалар. Оны тиігер, ахытығар ұнақ мұғын күрдіге меманы дұйдақ болар. Онан білеген. Саңа жылынына көңі болдың саға бұлттар күтттар бұд, бұ көрі кестергет сағылдар үйімі сыл біліға. Мантының яны андататды бары, андатыр өз күйрі сөтәлі бәрт күлгас кәмейгер дейір бағылай. Екі түгінші өне кеге дөйт ұңғыдығыр ұнына андатыр. Ото им ирэс тан хал бута. Букатун хуак бола хади бута. Онтан ирэм иске де хюрдаан юскуй ле бит. Бахалай бутчи дэрэ буа батах, бэд дэл баджирэхта адар ки. О курду бэрлэ тустарна кинетин бастыгы чаа, байанай кюрагар бастыгы местен ул бута. Мантана Нелигасурин Табаренан Андрей Титов Тунвертеллер экспонат Комеллер Вит. Нелиг музей Нариатрин Багараллер. Захабату Зевиникинти Колиса Билю. Красноярская гигита Левит Кюнгельту Стуга Иван Иригинат на народ Тарик Кердлер на турнир призер Дара журналисты Ветекарстлер. Санатака Румыния Хаманда Танкир Серсахабеха Николая Хлопка Фалтон Биркиляга Уринкомис Метелия Эмия Буяхна Эдуард Григорьев Барон Саналан Туралдар. Спортсмены турнир Гахайдах Валемна Миттеринке в Сетлер Уна Кюрахте Хитти Мюгнен Саналдар Нюльхенлер. Вагостери Никитни Сетахар Лахтах Джарактанан Урдук Кирбилер Дабайер Булан Нахтаран Эхитнетлер. Такого мира балатора бравилерин куда кахария меня, она больше стала сборка варан, сожила сборка гандлер, она варан уже ким каттерна на барах птиптер, там на варан тягалерна, чуть бьем каттерен, такого мира каттер валах. Мы часто хасахалисану мы тетинек, беги бери битинка тетумен, это не волон.